Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Pali nyimbo iyi ndimayikonda kwambiri. Ndikadzapeza mwayi olowa mstudio ndidzayimba. Aliyense angathandize ndi zomwe iye wakonza, zingakhale zazing'ono, Ambuye adzalandira. Kodi ine mpaka tsopano ndakupatsa ni chani? Landirani kwacha yanga, chimanga ndi mapira. Aliyense angathandize ndi zomwe iye wakonza, zingakhale zazing'ono, Ambuye adzalandira. Inde, ena amatero kuti ufulu umayitana ufulu zake. Tsiku la lero titafuna tilinyadire mchingerezi mawu athu, titha kunena kuti, "Lord, take my money and make it yours." Izi tikuziona chifukwa lero tikusinkhasinkha za mayi amene akupereka zochepa zake, wamasiyenso, ndipo Ambuye akuzilandira, Ambuye akumuyamikira. Lero zimene tili nazo tiye timpatsa Ambuye, azisandutse zake, atiyamikire, atipatsa madalitso. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Tayendatu limodzi mmulungu umene watha. Lero tikuyamba mulungu wina wa namba 32 pa chaka, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, mutu wa 17 ndi 10 kulekeza 16. "Pitani mukandiphikire kakeke." Mneneri akumpempha mayi wina wa ku Zarefati kuti amuthandize nkusweka kwake. Mayi nkuchepekedwa kwake akumthandiza mtumiki wa Chauta. Mtima wopereka ndi nkhani yakula tsiku la lero. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr Raphael Willy Mwale kuchokera ku St Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu, salimo namba 146, "Mtima wanga iwe, tamanda Chauta." Zimene tili nazo powagawira anzathu, powuthandiza mpingo wake, tikutamanda nazo Chauta. Ndipo mawu athu achiwiri ndi monga kalata idalembedwera kwa Aheberi, mutu wa 9 ndi 24 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mrs Bertha Vinte Chale kuchokera ku St Charles Lwanga Parish mu Diocese ya Zomba. Koma tikuwerenga mthenga wabwino kuchokera mu uthenga wa Marko, mutu wa 12, ndime ya 38 kulekeza 44. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso ta abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. "Pitani, mundiphikire kakeke." Mayiyo adapita nakachitadi monga momwe adanenera Eliya. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Eliya adanyamuka napita ku Zerifati. Atafika pa chipata cha mzindawo, adangoona mayi wamasiye akutola nkhuni. Tsono adayitana mayiyo namuwuza kuti, "Patseniko madzi pang'ono ndimwe." Pamene mayi uja ankapita kukatunga madziwo, Eliya adamuyitananso namuwuza kuti, "Munditengerekonso kabuledi." Apo mayiyo adati, "Pali Chauta Mulungu wanu, ine sindidaphike kanthu kalikonse, koma ndili ndi ufa pang'ono m'mbiya ndi mafuta pang'ono m'nsupa. Tsono ndikutola nkhuni zoti ndikaphikire kaufako, kuti ndikadye ine ndi mwana wanga, Kenaka kufa kukhale komweko. Koma Eliya adawuza mayiyo kuti, musade nkhawa, pitani, mukachite monga mwaneneramo. Koma poyamba mutapeko kaufa pang'ono, mundiphikire kakeke, mubwere nako kuno. Pambuyo pake mukaphikenso kuti mudye inu ndi mwana wanu. Chauta Mulungu wa Israeli akunena kuti, ufa umene uli m'mbiyamo sudzatha, mafutanso amene ali m'supawo sadzatha, mpaka tsiku limene Chauta adzagwetse mvula pa dziko lapansi. Tsono mayiyo adapita nakachitadi monga momwe adanenera Eliya. Mayiyo ndi Eliya ndiponso onse a pa banja la mayiyo adadya ufawo masiku ambiri. Ufa umene unali m'mbiyamo sudathe, mafuta amene adali m'supawo sadathenso, monga momwe Chauta adalankhulira kudzera mwa Eliya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Khristu adaperekedwa nsembe kamodzi kokha kuti asenze ndi kuchotsa machimo a anthu ambiri. Mawu a m'kalata ya Paulo Woyera kwa Aheberi. Paja Khristu sadalowe m'malo opatulika omangidwa ndi anthu, malo ongofanizira malo enieni opatulika akumwamba. Iye adapita kumwamba kwenikweniko, kuti tsopano azionekera pamaso pa Mulungu chifukwa cha ife. Mkulu wa ansembe onse amalowa m'malo opatulika kopambana chaka ndi chaka atatenga magazi amene sali ake. Koma Khristu sadalowe kumwamba kuti azipereka nsembe kawirikawiri. Zidakatero akadayenera kumamva zowawa kawirikawiri, chilengedwere cha dziko lapansi. Koma monga zililimu, waoneka kamodzi kokha pakutha pake pa nthawi yotsiriza, kuti achotse uchimo pakudzipereka yekha nsembe. Munthu aliyense amafa kamodzi kokha, pambuyo pake nkuweruzidwa. Momwemonso Khristu adaperekedwa nsembe kamodzi kokha kuti asenze ndi kuchotsa machimo a anthu ambiri. Adzaonekanso kachiwiri osati kuti adzachotsenso uchimo ayi, koma kuti adzapulumutse anthu amene akumuyembekeza. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Marko Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 12 ndime ya 38 kulekeza 44. Pamene Yesu ankawaphunzitsa adati, chenjera nawoni aphunzitsa malamulo. Amakonda kuyenda atavala mikanjo yayitali kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika. Amakonda mipando yaulemu kwambiri m'nyumba za mapemphero, ndiponso malo olemekezeka pa mapwando. Koma amawadyera chuma chawo azimayi amasiye, nkumapemphera mapemphero ataliatali monyengezera. Anthu amenewa adzalangidwa koposa. Tsiku lina Yesu adakhala pansi kuyang'ana ndi bokosi loponyamo ndalama zoperekedwa m'nyumba ya Mulungu. Ankayang'anitsitsa mmene anthu ankaponyera ndalama zawo. Anthu ambiri achuma ankaponyamo ndalama zambiri. Koma padafika mayi wina wamasiye osauka. Iyeyu adangoponyamo tindalama tiwiri. Tsono Yesu adayitana ophunzira ake nawawuza kuti, ndithu ndikunenetsa kuti mayi wamasiye osaukayu waponyamo koposa ena onsewa amene akuponya ndalama m'bokosimu, chifukwa ena onsewo angoponyamo zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo. Koma mayiyu mwa umphawi wake waponyamo zonse zimene anali nazo, ngakhale zimene akanatha kugulira chakudya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Lord, take my money and make it yours. Tengani ndalama zanga, muzisandutse kukhala zanu. Ubwino wake, Ambuye akatenga ndalama zanga nkuzisandutsa zake, amazibwezera koposa mmene ndimayembekezera. Take my money, make it yours. Titha kupanga substitute ndi maonena kuti take my money. We may say, Lord, take my peace and make it yours. Ena ka peace kathu kangotsala, kamtendere kathu kangotsala kakang'ono, tikapatsa Ambuye kamtendere kamene kaja, akachulukitsa, kasanduka zoti tiulephera, chikhala chimtendere. Lord, take my energy and make it yours. Lord, take my gifts and make it yours. Lord, take my hands and use them as yours. Lord, take my voice, take my mouth and use it as yours. Lord, take my skills, make it yours and use it the way you want. China chilichonse chimene Mulungu anakudalitsa lero, muthonera, tengani chuma changa, tengani ndalama zanga, tengani banja langa, tengani unsembe wanga, tengani china chilichonse, muchisandutse chanu. La Mulungu la 32 pachaka tikukambirana za mtima wopatsa. Kupatsa kumeneku nkofunikira kwambiri, chifukwa oyamba kupatsa ndi Mulungu yemwe, chifukwa adatipatsa mwana wake mmodzi yekha kuti atipulumutse. Yesu Khristu anabwera kuti adzationetse kukoma mtima kwa Chauta. Timanena, sitingakhale ndi chinthu chosadzera mwa Mulungu, chosadzera mwa Mulungu ayenera, chifukwa Mulungu wathu wopatsa, chifukwa amatikonda ndi wopatsa Mulungu wathu. Lero Ambuye Yesu powaphunzitsa ophunzira ake, poyambirira akuwauza za kudzichepetsa, ndipo kudzichepetsa kwenikweni ndi kuphatana ndi Mulungu monga wachitira mayi wamasiye uyu. Ambuye, tengani ndalama zanga, tengani mphamvu zanga, muzisandutse zanu. Ndimafuna kuti mwachangu kwambiri, monga tikumachitira mukakhala ndi ine tsiku la Mulungu, tikambirane mfundo 8. Mulungu tidakambirana mfundo 7, nde leronso zikhala 7, imodzi yabanyira. Paulo amati, ndidakwapulidwa kwambiri, zikoti 40 kuchotsapo chimodzi, zikoti 39. Mfundo yoyamba imene akutionetsa ndi mawawa chonena kuti chimene amang'ana kwambiri Ambuye ndi kufuna kwathu kwabwino. Mayi uyu anali ndi kufuna kwabwino. Sambuye akunena kuti amene apereka pang'ono achimwa, ayi, koma akungoyamikira uyuyu kuti wapereka ndi mtima wake wonse, kusonyeza kuti asanapereke anali ndi good intention. Akuti anapereka m'bokosi la nyumba ya mapemphero mmene amayikamo chopereka. Chopereka chimenechi chimagwira ntchito yothandizira poyamba alendo. Anthu akabwera ku Yerusalemu kukafika kwa ansembe, amatapa pa zimene zili m'bokosi la nyumba ya Mulungu kugawira amene alibe. Ndalama zimene zimakhala mmenemu zimagwira ntchito ya church maintenance. Ndalama zimene zimakhala mmenemu zimathandizira Alevi, zimathandizira ansembe a banja la Aroni aja, kuti amene amagwira ntchito yotumikira Mulungu amadya za mkachisi momwe muja. Choncho tunena kuti choyambirira, mayi uyuyu chimene amapereka, amayang'ana behind the money. Amaona kuti kundalama kwangaku kuli kuthandiza ena osauka, kundalama kwangaku kuli kuthandiza alendo amene alibe china chilichonse mu Yerusalemu muno, amene amabwera kudzapembedza monga adachitira Agriki aja. Amayang'ana kuti kuseri kwa ndalama yanga kuli kuthandiza ansembe, kuseri kwa ndalama yanga kuli church maintenance. Tikakhala ndi kufuna kwabwino, Mulungu amapanga build from there. Grace builds on nature. Ndikakhala ndi kufuna kwabwino, Mulungu amanyamukira pamenepo madalitso ake kutipatsa zina zombwembwesera. Tikhale ndi kufuna kwabwino. You don't have to be rich kukhala wopatsa. Ndi mtima wabwino, good intention imene tili nayo, zochepa. Kodi inu simudaone? Ife ansembe timaona mtawuni muno muli anthu ena opatsa, komanso muli anthu ena akanga ndi wamba. Umati tikupita maparish ena, umachita zoti komatu pano tundalandiridwa. Komanso umati ukapita ku midzi kwina, umamvanso kukoma kuona amayi atanyamula timazira tawo tiwiri talokolo, akuvina, "Mwana wanga wansembe," akukuvinira iwe nkumalana, kumva kukoma kuti ngakhale tili timazira titatu, koma ukuona behind the giving is the intention. You and I, if we want to be blessed, let us give good intention before our Lord. Atidalitsa. Chachiwiri, God owes us nothing. In fact, it's us who owes God something. Mulungu alibe nafe ngongole, ndife amene tili ndi ngongole ndi Mulungu. Mulungu adatipatsa moyo, Mulungu adatipatsa mpweya waulere, moyo waulere, Mulungu adatipatsa banja laulere, Mulungu adatipatsa unsembe mwaulere. Nyimbo ija timayimba yopereka, "Sizamuyaya, sizamuyaya ezinthu, aliyense ali nayo mphatso, mphatso yayikulu ndi moyo." So palibe ndi chimodzi chomwe. Mwina ntakufunsani funso ili: Mulungu ali nanu ngongole yanji? Mwina tikaona kuti ife ndi amene tili ndi ngongole ndi Mulungu. Ngongole yathu ndi Mulungu yoti tizimtamanda. Matamando athu saonjezera kanthu pa ukulu wanu, komabe amatipatsa chaulere chotipulumutsa. God owes us nothing. We owe God homage, we owe God kumpembedza. Chachitatu, little is more with God. Zochepa ndi zambiri tikagwiritsa ntchito ndi Ambuye. Lord, take my money and make it yours. Chachinayi, sacrifices wawa. Mayi amene anapereka kuti ndalama imene akanatha kukagulira chakudya, chakudya cha tsiku limodzi, koma anayipereka ndi mtima wonse. Nsembe iziwawa. Ndi anthu timapereka nsembe zosiyanasiyana. Ena nsembe zathu ndi nthawi imene timapereka, ndi chuma chimene timapereka, ndi maluso amene timapereka. Tikamazipereka zimawawa. Muziti mukakhala pa nzere okapereka chopereka ku church, kuti pena kufuna kubwerera, mukuimva kuwawa polingalira zimene zilipo kuti mukadatha kugwiritsa ntchito ndi ndalama ija. Koma mayi uyu sanalabade, amaona kuti Ambuye ndi wamkulu koposa mavuto ake, nchifukwa anampatsa Ambuye mavuto ake. Amangana kuti sakupereka m'manja mwa ansembe, akupereka kwa Ambuye. Sacrifice iziwawa, sembe iziwawa. Lord, take my money and make it yours. Fundo number 5, Mulungu amadziwa pamene tayima. The Lord knows our situation. Ena timaganiza kuti Mulungu sakudziwa kuti tikudwala. Ayi, Mulungu amadziwa zoti mayiyu ali nkandalama kochepa. Mulungu amadziwa kuti mayiyu alibe chakudya. Mulungu amadziwa kuti mayiyu akangopereka izi, monganso tamvera mmawu oyamba aja, kwake kukhala ulendo basi. Koma Mulungu amafuna kuti mu situation yathuyo timuonetse kuti timamkhulupirira. So whatever we do in our situation, we must show that we trust in the Lord. Lord, take my money and make it yours. Fundo number 6, God's scale njodabwitsa. Muyezo umene Mulungu amayesera zinthu ngotidabwitsa. Anthu amati akaona ena akapereka ndalama zimafeka ti, ena zimafeka gu, koma ya amayiyo akuti idafeka ngwi. Anthu nkumati, "Ah, amayi, mpaka makoini?" Koma Mulungu kumapeto kwa zonse, Ambuye sakwauza ophunzira ake, mayiyo ndi amene wapereka kuposa ena aja. Chimene akutanthauza nchani? Muyeso umene Mulungu amayesera zinthu ndodabwitsa. Ena tili ndi muyeso umene timayesera ansembe: aya awasoyenera unsembe, awasoyenera sisteri, koma awa iya, koma aja akanakhala unsembe. Amene alipo Mulungu adaona kuti ndi woyenera, tiye tigwire nawo ntchito. The scale of the Lord ndiyosiyana ndi scale imene timayesera ife. Ena timaona kuti awo ndi oyenera utsogoleri, ena ndi timaona kuti awo ndi oyenera udindo. Pakali pano tapanga zisankho mu mpingo, ena asankhidwa amene sitimayembekeza, ena tikadanyodola kuti, "Ah, ine sindamvera acha amene." Tentamvere. Mulungu amagwiritsa ntchito zida zofowoka kuti ukulu wake uonekere poyera. Kodi suja timanena kuti Mulungu amayitana anthu, si ambiri ali amphamvu, si ambiri ali otchuka, amayitana anthu achabechabe. Mulungu amayitana anthu achabechabe. Lord, take my money and make it yours. Fundo number 7, giving all is more important than giving more. Ambiri timaganiza kuti kupereka zambiri kuli kofunikira. Yes, nkuona kwathu timaona choncho, komatu kupereka zonse ndiye kuli kofunikira. Zonse zitha kukhala chimodzi, zonse zitha kukhala ziwiri, zonse zitha kukhala 10, zonse zitha kukhala 100. Zonse wanu ndi chani? Perekani zonse, Mulungu adzakubwezerani mochuluka. Lord, take my money and make it yours. Ndipo mfundo yathu yotsirizira ndionena kuti, ndipo mfundo yathu yotsirizira tsiku la lero, tikunena kuti palibe adasaukapo pothandiza Ambuye, pothandiza mpingo wa Ambuye. Inetu ndimabwereza mfundo iyi: tapangani research, mundi challenge, Mundiuze kuti auje adali ndi galimoto idatha chifukwa kuti ankathandiza mpingo wa Ambuye. Auje adali ndi nkhosa, adali ndi mbuzi, adali ndi ng'ombe, zidatha chifukwa kuti ankathandiza Ambuye. Auje adali ndi shopu, idatha chifukwa kuti ankathandiza Ambuye. Auje adali ndi zakuti, zidatha chifukwa kuti amathandiza Ambuye. Palibe adasauka, palibe adzasauke, palibe angasauke pothandiza Ambuye, pothandiza mpingo wa Ambuye, pothandiza anthu osauka. Lolemba lija tidayamba ndimanena kuti the poor, the lame, the blind are our masters. Lord, take my money and make it yours. Tipemphererane tsiku la lero kuti tikhale nawo mtima wopatsa monga Mbuye wathu alili wopatsa, monga mzimayi uyu analili opatsa, monga mmene mpingo ulili wopatsa. Mpingo ndi wopatsa, umatipatsa chuma chosasimbika, umatipatsa masakramenti, umatipatsa masakramentaria, umatipatsa madalitso, umatipatsa atumiki. Tidzaubwezera chani? Tiyeni tiphunzire kukhala opatsa. Tikufunireni tu abale ndi alongo la Mulungu lopambana, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.